tše motheletše kgole le kgauswe mo a re theleditšego a le gona letšatšing le botse letšatši le la bobedi la Khetha Day. Coach Baroka a ke go leboge malome ka kapa ke leboge sebaka se go fela o re letile ba theeletše ba rena ba sa re letetše re sa le go jana magageshu ntle le go senya sebaka ka mafateng a matelele ba tseta ka moka ba mošate madumeši a o re fihlišetšeng gona go beng ba rena di ka dikerekeng mangakeng a gabe rena setšo bašomi mmogo ka mokana ga bona bao ba šomago go aka dikgati ka go latelana mmogo le ba mekgatlo ka go fapana ba gešuri ya letama wa letamang ke yena Phahlo Mošweu ke yena Moremi o re madumeki yao le re fihlišetše go ona ka moka go setšhaba ka kakaretšo ba theeletše ba Motse Community Radio Station ka mafarahlahleng ka kua dikgokaganyong tša leago ke a le dumediša ke be ke boe ke dumediše le baeng ba rena ba letšatši ke seke ka lebala go dumediša malome ka kapa ke a go tama le wena ke leboga thata sebaka se mphileng sona sa go tamiša baeng ba rena ba fihlile re nape re thome re ba thuše ka mokgwa go ka kgonagalang ka gona re a leboga Moroka re a leboga hle go mmegele ga jalo gona motheletši wa Motse Community Radio gona fa le go 96.3 FM le go kipitšeng tša kgolo leo le thankgolwago ka bokgware le botswerere go tšwa gona ka fa ka gare ga moago kgoparara wa MCRS Media House a kgauso le mmila o mogolo wa R573 wena gomme ba re ge le molato ke lena la tsela nkeke ka mola go baiti ba rena ka fale ke no ba fa motsotso o mote ka pawa ebile metsotso ke mentši kgaetšedi ka re no dumediša fela ga re bolele o no dumediša batheeletši ke moka wa fitela ka mo go kgaetšedi le yena a dumediša batheeletši pele re tlo tsena mo ditabeng nke o tamišehle batheeletši ka moka ra dumediša ka mo negašong le bontate ba rene le bona mo ke a ba dumediša re a leboga kgaetšedi ka ka fao thobela ntate ka kapa thobela le ntate ngaka Moremi ke dumediša le bape ba pitšatše kgolo ka magaeng re a leboga hle gomme ntle le go senya sebaka ka kapa ya radio nke ke dire ka tsela ye ke moka ge re boa Moroka o tla e re fafa go ba mohlomongwe o tla mpotša gore ke ye ka kua straight go ba libarna kapa mohlomongwe go na le seo a ratago go serolana yonga bese uzifunyenele Hardware zifunyanele i-rectangular table nge-499 rands, i-vanity basin enesiboniboni sakhona ngephasi intengo i-2499 rands, begodu ne-A12000 BTU Acon nge-5999 rands kwaphela. Ngokwenza njalo uzozibeka ithubeni lokuthumba ikoloyi etsha kanokutsho nawuthenga nge-3000 rands namkha ngaphezulu. Amalanga wephaliswano kungomhla ka-2 kuDisemba 2023, 27 January nangomhla ka-7 kuFebruary 2024 ngomnyaka zako. Sivakatshela namkha usihlole enkundleni zethu zokuthindana ngelwazi elinabileko. Laduma where you save and score. Good Shepherd Model School sikole sizijameleko esiseToitskraal esifundisa i-English njenge home language begodwa ne-Afrikaans njenge first additional language. Ukuzihlolisela umnyaka ka-2024 kuvuliwe kusukela ku-grade RR bekube ku-grade 12. Baphethe nanzi imfundo commerce, mathematics, science ne-general stream, coding ne-robotics, computer applications ne-technology. Banazo nezindlu zokuhlala zabesana nabentazana. Good Shepherd Model School siphumelela ngemiphumela isezingeni eliphezulu yama-matrix. Sibawa usivakatshele ku-plot 45 Valsfontein Toitskraal endleleni ekulu R573 eChingayi Marble Hall namkha usidosele umtato kenanzi nomboro 0132613004 nofana ku-083 473 7048. Good Shepherd Model School, the English medium school for your child. DSM Pileng Clinic njenganje sihlanu kwakho sinensiza ezithokomela zamaphilo njengabomma bazithweleko, abomma baqeda ukubeletha, ukuhlelela umndeni, ukuhlogomela abantwana, isona, amagula adlulelana ngokomseme, ukuhlola intumbandonga kunye necounseling, ukugula kweswigiri kunye namanye. Ukuhlola kuthoma nge-350 ufumane nemchoka. Sinzinze eMpileng Eastern Number City 702B endleleni yeMpileng R568 ngomvulo kufikela ngolosihlanu sivula ngesimbi yobu 8 kufikela isimbini yesihlanu
5 ntambama. Ngomgcibelo sivula lokha imizuzu neyimathumi amathathu ngemva kokubetha isimbi yobunane kufikela ngesimbi yesibili. Ungavakatshela ikhasi lethu leFacebook ku-DSM Phileng Clinic. Ungasithinda nangomrhala ku-079 463 6227 nofana ku-061 809 7479. Ungathumela ne-WhatsApp. DSM Phileng Clinic, your health our concern. lenanole le tlišwa go wena ka thekgo go tšwa go ngaka Moremi Tlou tša Baroka. Right, motheletšo motse community radio gona fa le go 96.3 FM. Professor Moremi Tlou tša Baroka a ke tsebe gore mongaka pele a re kanamela sefala mohlomongwe go na le se o ka ratago go se fetiša pele ke ya ka kua go balli ba rena go kwa gore na ke eng seo se ba kgoromeditšego gore ba feleletše ba itlapitšentše kgolo ba itla go lebana le nna le wena mabapi le seo se ba tshwenyago prof. Malome ka kapa sa mathomo ga ke lemoše motheeletše gae ke bue ke lemoše ka kua mafarahlahleng gore lenaneo le la lekgono batho ba tlo kry-a thuto e ntšhi kudu go tšwa go lona maele le bona mo ba dutse go gona ba itukišetše go thuša leloko le la ka gae ntle le go senya sebaka a re kwe bosesi gore sello sa bona se se ba tlošitšeng ka gae se ba tshumilego ebile eng ye e tlogago e ba tshwentše kudu gore ba batla ba šala ba fihla mo rena re le gona. E re ke go leboge Moroka ka nnete bile a re amogele balli ba rena semmušo a re leboge babogedi ba rena ka kua letlakaleng la Dr. Moremi, re leboge babogedi ba rena ka kua letlakaleng la YouTube la Dr. Moremi, ebile re bue re leboge batheletši ba ile gore ba re swere ka www.mcrs.co.za, ebile re bue re leboge bao ba re swere go ka frequency ya 96.3 FM. Gomme nna ke le ka kapa radio a ga jwale motheletši ke ya gona ka fale go kgaetšedi ya rena kgaetšedi ya rena pele mohlomongwe nka go fa sebaka ke le ke go bontšha fa gore o lokologe o se tšhabe selo o apeše polelo o se ke wa bitša maina a batho mo moyeng o se ke wa bitša difane tša batho o se ke wa bitša maina a dingaka ge e ka ba mohlomongwe o ile wa ya ngakeng eno ba wa ra ya ngakeng kae kapa ra ya ngakeng tsoko ge e ka ba ke moagišane eno ba gore wa gomme moagišane wa rena a re ge e ka ba ke abuti eno ba gore abuti a re ge e ka ba mohlomongwe ke mammang eno ba gore ke mammang. Jwale se re se hlokago fa gore re netefatše gore batho ka moka ga bona ba batlang mo ba thušega re kgopela nnete fela ka baka la gore ge le re fa dilo tša ka ntle ga letsogo le tlo humana maele a e leng gore a ka se le thuše e fela ge le re fa nnete ye le tsebago ya mmankgonthedi ya kgokgo kgaetšedi ka ke ya go tshepiša gore go sasa o tlo tsame o botša batho ka lenanego le gore lenanego le le a thuša empa ge o ka bona o palela ke go botša batho gore lenanego le le a thuša go ra gore o re boditše maaka ebile le maele a o a kereileng ke a maaka ka baka la gore le wena o re boditše maaka. Jwale mo re a lokologa ka mogoko go boditšego ka gona nnete fela kgaetšedi ya ka sebaka se siwe nke o re nyetlele o fegolole se borala mampi a re lapile melala. Thobela ke sa buile go lena gape nna ke nna tlhokaina ke tlile mo pitšeng tše kgolo ka taba gore ke ne le ka lapeng lešo go ne le mathata ka ga gešo re bele gore tata gore na re bele ke tata gore na o ne le basadi tata gore na o ne le basadi ba babedi nna mme ke mosadi wa o monnyane o ka lapeng le lennyane napile rena re bana ba tshelelago ka ga gešo wa bošupa ke abuti a rena re bana ba šupa le abuti a rena e le go moteng ka 97 tata gore na o robetše ra šala le mmagorena gona mo re ntše re ne le ena ke gare bana ba ka o ka re ka thota mokhwe kana go ne bophelo ka molapeng
ke duma gore mo le motlhang ke tsamaile ke le tlogeleng ke tseba gore le gae ke tlo le pelo ka tlo lokologa ke a tseba gore ge le gae le family ya bolena e le family ya ge file ya bolena le tlabe le plekete ba le bona ka taba gore ka mo jareteng ya ge be go kwagala gore bona ge bona ba bolela ba re ka mo gae go ne dilo tše di epetšwego rena mare nna re ditša ra re ge re ntše re gola ra kwa gore ka molapeng go ne mohlare o le gore batho ba bošego ba swarela meeting mo gona napile ge go ntše go le so mme ke ga mme a tlo tlhabega ba jwa a fela re la abuti a rena re abuti a re tla re thothe ngwanaka ke kgopela gore re thothe abuti ke ga gana re kua ya go ntshena a ka go tlwaela bophelo ba kua ke botsebene bophelo ba kua bo nyaka bo kgole le dilo kua ke kgole le dilo a go ne selo a go ne mmereko a go ne le batho ba kua ke batho ba ile gore ba rutegile batho kgone bele go tshwanela le rena re tloga mo gausi le dipolasa re ya kua re ka se bokgone bophelo ba kua ke ge mama a tlo ba jwa robala mo ba le gausi le ene ba rošile molaetša gore ba boditše gore ba re thothe mare nna tse ke tseba gore nako tša a sa phela o tša re thothe abuti a rena a gana mama a hlompa tabe ya gore abuti a rena wa gana a sa nka thotha ka ntle le permission ya gagwe o tša gana le nna be re mmotša re mama tla re thothe mama a re mpotša a rago ngwanaka nka se thothe abuti a lena a gane ke iša mang kua kane motho ke mo išago kua wa gana go tlo ba mogola eng mo go nna ke iša motho mo yena a sa go nyake ga gana go ne le gore nna nka thotha motse wa sewa ka kua abuti a lena nna ke ne motse ke mosadi wa fela go le so mama robetse napile ga robetse mo abuti a rena family tša gešo ke ge ba mmotse ba re a thothe abuti a rena ke ga gana gape o ba paletše go fitlhela le mo le gore ba bang ba rena ke ge ba tšea sephetho sa gore ba thotha wa kgona go thuthiwa a ke tse gore la mathomo abuti a rena o tša re ga ba thotha abuti a rena ba le gona ba nna ke tseba gore lentso la abuti ka gore abuti a rena a se nka e ba le tumelelo a sa nka duma gore a sa nka nyaka go thotha ke gona ka mokgwa motse o thuthilwe wa išiwa mo išiwago gona mo e le gore ke mo e le gore ke ga bomme ebile ke ga botate ba tswa gona mo polekeng eo abuti a rena poleke eo yena a sa nka e rata le gone bale a ke tshepo gore wa e rata poleke eo mare ka mo a dulago ka mo jareteng ya ka gae gona be go sene boroko ge abuti a rena ge go re thuthile so abuti a rena ke a mo leropeng ke ga fela e tla ge re ntše re tsamaya re etela toropong re kopana le batho ba e le gore ba tswa gona kua ga borena ba re botsa ba re lena a le sa tla ga nke re le bona motho o re mmonago ke abuti a lena nna ke tšatši leng ke be ka ba ka tswa ka ya motho a ntha a re le thubile lapa go ne nto e thubegile go moentane nto e thubegile go mokgekolo wa lapa o tloga mo a robetse go ntshekane mme o boloketse gona kua ga borena ka dirapeng tša bogadi wa gage bona kua kgole kua ba tswago ga bo bona ke gare mme o ke gampotša re le thuthile mokgekolo o tsamaya tsele telele a e tla ka gae ga e tla ka gae o khutša gona ka mo nako e tele o boela morago ande ke bona le ngwana mošime yena šo wa lla o llela lapa la gabo ka re ke abuti a ka mothong a re gomme letswaletše dilo tša ga ka mogana ga tšona tšwela pele ga ke daka ga e ka ba gona le seo o nyakang go se bolela ga fetša ge go fela so ke ge motho a re letswaletše dilo tša ga ka mogana ga tšona go tloge moe ke kgopela go tšo ke eme Thabela ka kgašo le batheeletši batswadi ba ka tate le mme tate o bane basadi ba babedi mme e be le mosadi o monnyane so ka legae re ba šupago dikgarebe tše tshelelago lesogana le letee ka 1997 tate o ile a bajwa ga a bajwa o ile a bitša nna be ke sa ne le mengwaga e šupago sa lo monnyane o ile a bitša sesi ya ka wa lethwintshana a bitša le mosadi o
o mogolo ya ba mme ya ba family ya botate o ile a re ga a ria a ba le mola tate a bolela a botsa bona ba ba leng gona ba re la re ke hlabegile ke hlabile ke a bo a bolela gore bolwetse jo jwa gage bo moswerego bo khositše ke eng o ile keng o ile a re ba motšheletše ka gare ga jwala ba motšheletše kae mo kgorong ya gabo go ba kgotsing kapa batho fela gona mo kgorong mo basading ba gage mo basading ba gage go na le o a mošaeditšego okay so o ile a rela mmakare ke kgopela gore o thothe bana baka and o se kwa ba iša felo go ba thotha o ba iše gae a era moo a belegotšego gona awa go bile jwalo after lehula tate ga robala mme o ile a ba ya moo a ya go nyaka Stan a se hwetša o tšo kgopela ba borangwane ba kgoro a boa re tlo bolela a botša abuti a gana re nna ke poleke la ka e tlwaela nna ke rata mo mme a rela re ke išankua ka gore go gana abuti a lena a wa dula wa ya gwa feta mengwaganyana mme ke ge le ena a hlabega ga a hlabega o ile a re nako nna bešetše ke le mogolo o ile a re nako tša tlo sepela nna ka be ke ne ngwane o monnyane nako a tlo sepela o ba tepona gore wa sepela a tethegile ka leboto so ge ke mmotšha ke re mme ke ngwana ka o monnyane wa mathomo a mokatika wa sane 2 years a mokatika mma ka re ke mmotšha ke re gane gore mamara wa ngwana ka se selo gore yena ba tepona gore wa tlo tsamaya o biditše ausaka a nthela re mpiletšeng ausaka wa lethwintshana ko e leng gore o ba phela le rena mme a ntše ka molapeng a ba phela le rena ka molapeng mme dilo dintšha ba di botša yena so mme nna ntha ka re ke tsamaye ka gore ba le ga gabo a ntha ka re ke sepele gore gore ba tlo ke nako a tlo sepela o laetše ausaka ba ausaka ba babedi le mmage o nthetša re ke mbiletše ausaka so ka bitša ausaka wa lethwintshana a ba lo mogolo ausaka o mogolo le bo mmage le bo malomage a ba laela e le gore ka mehla mmaka be re jutše ba re o nyaka gore thotha le ka mo gae nna ka gore ke jutše ka gae be ke gore ge re robetše so re lora dilo re kwa kgotsa so ke kwa ke no re ke robetše so ke kweng ka re ba nyepela dilo mo tšhemong ka mo gore ntwa mathomo ba nyepetše ke kwa so ke tsogile bošego ke tsoša mme a sa phela ke motša ke re ke kwa nka re kwa tšhemo ba nyepela selo so mmaka a thetša a rawa go na ausaka wa lethwintshana o mongwe a rawa ke phuthego masiona a phaphathela a go ntše go ya le rena maphelo a rena ba re no bona go rawa ka molapeng re no dula re elwa go sene bophelo go no dula re elwa ka molapeng le gore le ge re jutše so no bona morithi o feta ka molapeng and ntwa e thomile ka batswadi ba rena ba no phela ba no dula ba elwa ba phela ba elwa batswadi ba rena batho ka mo di-next batho ba no dula ba bogetše so abutaka a ntše a gana a re go thotha ntše a gana go thotha ke ge mama a lo hlokofala moo ke ge abutaka le ena a gana ra morela ra rabuti wena o jule mo go jula rena ka molapeng wena o bone o dula kua a ra ka nna ile kile ka ba ka morela ka re phosho ga go phosho e bile batswadi ba rena ka gore ge ba hlokofala go thomile tata a hlokofala a šia mantšo go lentšo la gore thotha a se botše wene le mamma a botša family le ausaka go a buša ya re mme ga re thotha mme a senke a botša
a bitša abutaka o biditše basadi ba abuti mo batswading ba rena a go no le gore molaetša wa thotha ba boditše ena ba botša rena basadi ba. Alright, a ke tsena gannyane malome ka kapa wa mogetšo prof motheeletše gae mogedi ka kua mafaretlhatlheng re ne le kgaetšedi mo ka ga bo bona ke magare ba 6 ka lesogana le lewane ke a rereša. Okay, mogalabe tata go lena le re o robetše ka 97 a kere wena bone 7 years o robaletše kae papa go lena tata gore na o robaletše gona mo re thuthileng gona emampele le tšwa kae gae re no bolela leina la naga gore motheeletše a kgone go kwešiša ka gore ga o ne re gona mo e tlo ba latlhegela malome ka kapa gae le tšwa kae re tšwa mmagatle le tšwa mmagatle ke ne nnete a re abuti a lena o theeleditše ne o theeleditše radio gone bale alright gabe lena le tšwa mmagatle papa go lena o robaletše kae o robaletše mmagatle alright ka lapeng le legolo ka lapeng le lennyane o boloketšwe ka lapeng le legolo papa go lena o hlokofaletše ka lapeng le legolo ka lapeng le lennyane nako a tlo hlokofalang ka re o retše ko re nabe ke dikole ka morago ka re be ke sa le monnyane o retše mme a re le mosadi o mogolo gore ba miše a ye go robalela ka lapeng la gage wena bolo o mogolo a kere kgaetšedi wena bo dula ga malome kgaetšedi wena bo le gae wena nna be ke dula gae papago o hlokofaletše kae ka ga mamago ka ga mmamogolo o hlokofaletše kae ka ga mamogolo. alright ke kwešiša re ka morago ga gore tate a hlokofale lena ba bagolo le tlile gae ya kere alright ka morago ga gore tate a robale lena le ile ge le fihla gae poloko ya tate le bone tshepedišwa gona e sepetšiwa poloko tate o tšore o boloketše ka lapeng le legolo bo mamma ba tsamaya ka lapeng ba mo dulela ka lapeng le legolo ka mogae go a tloga bo sesiaka wa mathomo le abuti aka le ngwana gešo wa mafelelo lapa la tate le legolo le kae le mmagatle le gona le mmagatle alright a ke re tate lapa la gage le legolo le mmagatle le lennyane le mmagatle tene tše pedi tše di nyakile ke yena kere alright potšišo ya ka šigaetšedi le ya kwana ka kua gae mara a sentwe ka ga borene ka lape ka saetefeng potšišo ya ka ši ka lapeng la geno lena le bana ba motho le 7 le ya kwana re thomile re kwana mare go sa le batswadi ba rena ba tsamaya a sanka ga hlogo ba kwano a le kwane a re kwane alright potšišo ya ka ya bobedi šiona na ge tate a fetša go hlokofala o ile a tlišwa a gatišwa ka lapeng la gage le lennyane goba o tšeru a no bolokelwa fela ka lapeng le legolo ka lapeng le lennyane a sa ka gatišwa ka gae okay ke phoso potšišo ya ka e ngweši lena ge le thotha lapa le la tate le thuthile la leiša kae le thuthile le se ke la bolela le ba babedi so re kwa go bolele nna ka re gore ile re le thuthile le nna le ausaka ra leiša ga Ntšhabeleng ke ga botate ka saeteng ya botate ga Mmashago kgaetšedi yaka le thuthile ko wena le mang le sesi wo o mogolo lena be le retše ke mang gore le thothe rena be re le taba gore be re sa robale na butu ba sa le hlokomelo be re sa dule ka gae ka moka go ne ntongwe ke sa ikwešišing lena le file ke mammaele a gore le thothelapa a kore nako re thotha be re se rafa ke motho a senke re ya felo taba tša gore lena ka mola gae le a loiwa go epetše dilo mohlare šule go kitima dilo nna le be le thuša ke ngaka ke moruti keng la mathomo mme o ile a bitša ngaka gore tle the motse ya and then amara ngaka ye e boletše gore motse a o thiege thothang o a thega
kore o no thea a senke go re bona di-changes after mo be go no re no tswela pele re no lora dilo ka mogae re no bona meriti le nna be ke kgonta so ke le kgotsa ke lora dilo re mara mama ena be ke mmo ene le mama go le go a tswela le sejejane so sa no mo tšela tšhelete kore puje nngwe so after puje a re o raka puje le go no tswela sejejane mo sa tšea tšhelete sa sepela le yona sa tšwa boa pay sa tšea tšhelete a pay ka moka taba tše di riaga gona kua mmagatle alright ke bona ga itse di emišitše letsogo mo nna ke sa le ka mo profiteng o mongwe e fihle kwa ntatola ke kgole le mogae a seng le gore a se kgauso le ke kgole ko re tlogele sethago ko re tlogele go tshela dinaga tše dintši fihle kwa ntatola nta re ka kwa ga geno go ne le mohlare wa mohlophi mohlare o tloga mo ye gae ba botse gore mohlare o ba o reme mohlare go ne batho ba bošego ba swarela meeting mo gona ge ke fitlha gae ke ge ke ba botsa mohlare o la le gongwe le ba sa lebane gore ba o rema mara ke re ba lebe go sene o ko mokoto ga senge ba kgona go buša a motlhareng re a ya kgaitsedi yaka o bolela polelo e botse mogalabe papa go ka nako a robetse a ke re mmago ba a santse a motlhoboše ka lebaka la ge e le mosadi o monnyane ke nyaka go tseba gore papa go lena o hlabetswe dilo ka mokana ga tsona ka lapeng le legolo e nngwe ba iretse ka lapeng le legolo kgoma mathomo e hlabetse ka go lapeng le legolo napile go tlo ba dikapolo ba kgomo ya hlabiwa ka gae wa tseba go ne ntho nngwe maybe batho a re ikwešiše go ba re tsebe nka se le soule le lena e swere batho ba bantši a re ne kgomo wa dikapolo re ne kgomo ya mogoga re ne kgomo a hlobošo nna ka ga ya senge ba tlhaba selo a le se ba bagolo ba ka tle ba e hlatsetse ka ne nna a sanka ka bona seo nka re go hlabile ka lehu la ntata ba hlabile nna ke bone ka lape ke tsebile ka lapeng le legolo ka ga ya ke tsebe nna kgomo ke bone go ba ke ya dikapolo ge go tlo ba dikapolo ka gae alright malome ka kapa prof ke nyako tlo lemoša bosesi se sengwe mo ga itšedi tšaka papa go lena ga a fetše robala ka lapeng le legolo ba swanetše ba hlabe pudi ye ba e hlabang ke a lekgeso kgomo ke kobo ya gage ka lapeng le legolo ge ba hlabiletše ka lehu la mogalabe ka nako re tlo hlobolang mogalabe re hlaba kgomo ye re ebitšang hlobošo ya hlabiwa lapeng le legolo lapa le legolo le hlaba phoofolo tše tharo kgomo tše pedi ka pudi ye tee lapa le lennyane le hlaba kgomo ye tee fela ke a hlobošo mosadi o monnyane a goge a tšoše lekgeso o hloboša fela ka lapeng la gage mogalabe a neng basadi ba babedi ga a fetša go robala re mo iša lapeng le legolo ga a robaletše lapeng le legolo re a motšea re mo iša mo mošareng ga a boa ka tšatši lela o tšika ka lapeng la gage le lennyane a kry-a mokgekolo wa gage a tloga le yena a ya go ilela ka lapeng le legolo furugo a re ga e tšwa a tswa ya mo malaong a gage a tshele malapane ga a be lapeng le le tee fela tshepedišo ya motho e leng gore o ne malapa mabedi ya poloko e swanetše e be jalo ga a fitlha ka lapeng le lennyane o kry-a ba gabo mosadi ba le gona ba mo letetše then go tloga moo ba tswa le yena ba ka lapeng le legolo ge ba fitlha mosadi wa gage monnyane o wa go dula lenterase le mosadi o mogolo tšeo ke tša batho bagolo nna senke be re sa le ba bannyane be ke sa tšo ke ba le mo e le gore be nna be ke sa ne 14 years ka nako eo a ena molato eno amogela abuti a thietše ge ke no ba ke sa botšiša bosesi tše dingwe ke nyaka dipotšišo mo go bosesi mo re a leboga wa re na le abuti ya dikgaetšedi tša rena tše di lego ka fa wo ba rego ke yena a gannego ge ba thotha lapa la mokgalabe ebile le gone jwale o sa le labalabela o sa rata go dula gona ebile go ya ka dikgaetšedi tša rena go thotha lapa lela kapa go ganelela ga abuti kua lapeng la mokgalabe go bonagala go mosenyeditše dilo tše dintši mo bophelong ebile ge batswadi ba robala dilo tše dintši ba ga ba di bona gabotse abuti mohlomongwe go ne le tše a di tsebago tše e leng gore ba
ga ba kgona go di bona ga botse jwale ka ge e be e sale mohlomongwe ba banyane jwale ke ne le abuti mo mogaleng fa ke dumela gore profo o tla no mo topa ka tshepedi tse tharo mo e leng gore o hlaeditse dintlha gona abuti ke ya go amogela ka gare a ga lenanego la pitšeng tše kgolo nna ke le ka kapa ya radio gona ka fa ka Mutse Community Radio ke ya go amogela abuti hle. Hello. Yellow. Abuti. Abuti. Alright, ba sa le gare malome ka kapa ba sa nyakana le abuti. Ke nyaka go botsisa gore di kgaitse di tsaka. Mmago lena o robaletše kae? O robaletše ka gabo kwa ga Ntšhabeleng. Mmago lena o robaletše ga gabo wa ke? A bolok la molata tla bolokwa ka lapeng la gagwe. A tla tswa ka ga ya bolokwa gona kwa dirapeng tša bogadi ba gagwe. A tla boloka ka gona gare ga lapa le la motsole re. Bolokwa ya rielo gona ka moleropeng ka mo ga ibele ka ga borena ka mo bele ga bolena ke. Ga ena molato. Le mohlabetši mmago lena. A la ria se. A la ria se. Le ne dikoloto mo. Alright. Potšišo ya ka yengwe šiona. Mme le ro hloko tate le ro hlokofetse 97 mme o hlokofetse 98 2008 ka 2008 ne abuti le kae re gona abuti ake wa bolela mo ke ngaka Mremi ke ne le malome ka kapare ka mo radiong ya Mutse ke na le di kgaitse di tša gago mo ke tšepedi ba tlile fa ka lebaka la bothata bo ile go gore bo ba gona ka mo gare ga lapa ba na le dillo mola le mola mara go na le diphoso tše dintšhi tše ke ba bona mo go tsona ke ne kgopela gore ga bua la butu ntshwarele bualo and then mo ke go nyakang gona o tlo tsena kere di kgaitse di tšaka mme o hlokofetse ka 2008 ya kere lapa le lentše le le gona le abuti a ganang ka lona ntše le gona le ena a senka dumela go le thota mmago lena a senka dumela ka botaba gore abuti a rena gana ke le kwile jwale potšišo šiona ye nna ke nyakang go botsiša lena bana bešo mo go lena ke mang a tlileng ka maatla gore lapa le legolole re a le thota ke nna le sesi ke wena le sesi wena o ngwana bokae ka mogae wa bo 6 o ngwana bo 6 alright sesi ya go dula kae o dula le lena ka malapeng ke sesi o mogolo o nyetšwe dula go Ntšhabeleng ge sesi a nyetšwe a etla ka gare ga lapa a kwana le wena ba bang ba bona ba rileng wena le sesi ge le re le thota lapa le be go sa dule motho ka mogare ga lona ba se gona be go dula mang be go sa dule motho alright wena le sesi a kere bobedi ga lena le thuthile lapa le jwa le mpotse mo gaetse diaka ke mang a ntšhitšeng tšhelete go reka stene mo le ileng gona tšhelete a ke tsebe nna ke tsebe a ke tsore ke se nka re ke sesi emapele le ile ge le ya mošate le ba babedi le magarebe mošate wa reng ge lena le tsena le itla go nyaka stene go tšwa sesi le borangwane ba gorena be ke se gona be ke le mmerokong nko iše ka gaetse diaka ke mang a ntšhitšeng tšhelete ya gage a re o reka stene se sengwe o thotha lapa la mokgekolo le mogalana nna mo go thoteng nna ke tsebe kane tšhelete ya stene a ke tse re ntšhitše ke mang yena o tla tekarabe o tla bolela gore ntšhitše ke mang o ga le tsebe alright a gona bothata ge le sa tsebe bana bešo lapa leo e le go gore le nyakilo le thuthile le tšo nyaka ke bosesi le kgaetšediwo o a le tseba lona nna ke a le tseba le gona ka montšheneng o sa le go ba le magaji gona ka moo le magaji gabedi gona ka mo lapeng ga raro gona ka mo lapeng leo alright go bile le magadi ga raro lapa le lebigile ke mang a la bega ke motho lena le ntšhitše magadi ka gare ga lapa le le tsebang gore ga se la begwa nna be re sa tsebe selo ke re tlo tše dintše lenori ya le sa tsebe gore lenori kane kgaetšedi yaka ke nyaka go botšiša
lapa le o mongwe wa batho ba bantšheditsweng magadi ko wena nkere ka moka ga rena all right ee ishe ka mo go gaetšedi o monyana gaetšedi o monyana ke re wena gore bo le gona ge le thotha lapa le ile la tswa la mathong la re ba le lapa le la ra le thotha se se ae motho a senge re ya motho ee ka pele ka seno tlela ke la ke kgopolwa gore lena le thotha lapa kgopolo e le itšere kae kore be re gore re se ke taba gore mma go rena o ba rela re go thuthiwe mme le re o ganne a le rialo gaetšedi mme o ba nyaka o no lemisha ka taba gore a butiwa gane gaetšedi ikarabele a o re mme o ganne lapa le le re la le mme thotha ga a sa phela o ganne gore lapa le o tja rena yena tuma ga gore a thothe lapa le mara ka ge a buta rena a sa nyake le yena a ne matla gore a ka thotha wena o rileng ka lebaka la gore mme o ganne ba ge ba thotha lapa wena o rileng nako tšeo be ke sa tipsene ka gore nako ba go nyala bo o fodile wa e nako ba go nyala o sa ye go nyalela ga geno mo o tsebang gore le ke lapa la mme le tate le e be go le marope go šetse go thuthile go le marope go sene ka mokgwa nka riago ka gona all right tšatši le ba thotha lapa le be go ne mang le mang be go ne wena gaetšedi o monnyane wena bo le kae gaetšedi ke se gona gaetšedi wena bo le gona ke pe ke le gona be le nna le sesi le morwaga so seneneng kile nako emapele a ke re se se o nyetšwe o lapeng la gage nako lapa le le thothwa be le se siago le morwage le wena le thuthile eng ka kulapeng re tsere masenka ka godimo le phahlo fela ge le rutlolola motsuo le ba boditše ka moka ka gae ba boditse le boragadi be ba e tseba tabe ka gore ragadi kile ka le ngwana gešo a ntatelang re le ra ya a le kua go morweja go kua Atteridgeville so ra kua go ragadi a re botsa gore wa le thotha motswa wa kgaetše jaaka le selampotse so go ba ga tla mo le gore ragadi ka ra motsa ragadi gape ka kua nna be re sene boroko nampile ke ge morweja ga morela ragadi a morela re mme wa o sa botse bana ba nnete gore mmago go tletše o re lapa le la mmane la mamogolo le raramogolo ba le ba thothe na gaetšedi yaka be le ne le morwa o motee ma nako le thotha lapa le be le ne morwa o motee wa sesi o ra re morwa ke yena nnoši ba namela ka kua godimo o bane tšhomi ya be le ba bakae lena nako ke le thotha motso e be le mmane le sesi le nna le morwa wa sesi le tšhomi ya morwa mmane o rileng ge lena le thotha motso o ne o le lebelela re thotha motso abuti nako e ba thotha motso wa ka gae ba go boditše a se ba go botša selo kgaetšedi lebaka la gore le seke la botša abuti be e leng malome ba le gona bile o tlo itelela mokhukhu bona mo steneng se mokhukhu bo itela ke ena le malome gona mo steneng se re senyakileng ga ntšhabeleng o iteetse mokhukhu le malome abuti ba le gona o ba le gona itelela mokhukhu le malome gona mo steneng seo o e karabela ka goreng abuti na se ke itelela mokhukhu nako malome bona a itelela mokhukhu nako nna ke ile kwa ntšhabele ba re konya ka kile ga ke tloga ke mmereko mo ke re ba bantse ba wena wa bolelang yana wa ba re a re ba ilo nyakela mmereko ka maene nna ka tloga mo ke ga ntšhabeleng go itelela mokhukhu nako ba thotha lapa le boso gona nna be ke se gona nna ke no ka re thotha ke ja tatago lena bo mmagolo na thotha nna ke ne lapa nna mo go ne bošaedi bo bogolo kudu abuti ene re swanetše re bolokiše le thuthile masenke le thuthile diphahlo a ke re gaetšedi yaka abuti ya ke a leko thuthile ke bana bao nna ke no botsa ka re nna ke ne mata go tlhokelego ke legane jao selape le nna thotha
be ke tla mmagole ke bona ba tšwa di thutle ka di tshwenya ka di jere nna ke tano kana te tshalla ona go a le ropeng ku wena le gone jalo o sa dula fa o le ropeng ba nna le nno tsala ona mo alright ga itse di tsaka le nna nke le ntlhalosetseng mo ke mang a tswang moshate a ya go reka stene se o lena le ile go sona a re ke sa papa go lena le mma go lena ke sesi a ke tsororo ka ro tswa le borangwane ba kgoro taba ye ga ke ikušiše ene ke ne nnete gore mošate ba ka se dire phošo ka ba le fa stene la re le ya thotha le sene le monna o motee a buti ya lena a le gona a se gona be go ne borangwane ba kgoro le sesi ge go ne borangwane ba kgoro ba ga bo mma go lena le ba ga bo papa go lena thui be ba le kae ka gore lapa le le thothang a se la lena gape nne gape lapa le lena le le thothang ke la mmago le papago gore re ge lapa le le thothwa gore go swanetse go tswa batho ba bagolo ba e leng gore ba tlo re ge ba etswa ba tsena mošate malome ka kapa ba re rena re ba ga moremi re sepela le bankadimeng bana kua re ba kgopelela gore ba thothe ka lebaka la gore ga go bophelo ndene lapa leo le thuthiwa ga botse ngwana wa ka mo wa lesogana le gona ene le ka re thotha lapa a re thothe dilo je di le mmo tse ke di thutlela ntwe le dirile lena le thutile thutlela ya lapa la mma go lena ene mosadi ga a tšee thutlela ka gae ge re motho wa khuruga o thotha lapa o ria jwala re tšea medimo ya ka mo gae gobane lapa le la ga bo lena le ke la papa go lena le mma go lena badimo ba le tseba mma go lena o boloketse o tswile ka fa so ge re thotha lapa re thotha medimo nkwešiša ga botse kgaetšedi lapa le lena le le tšereng gone jwale sesio monnyane kua le fihlileng gona le begile ke ma a ke re ba kgonne o le tšea bommane be ba le gona le bagala be ba kgoro be ba le gona le begile ke ma a se labega ke mo ke mang a rileng jwala ya go botsa tate gore tate le mme re thuthile lapa la gago ga gona a rileng so a gone wa rileng so le bona le thuthile lena goba le bona le no tšea thutlela la iša mo plekeng e leng gore ga se ya maleba le nna ke ile ka go motho a nthela re rile phošo nka be lapa lla le thuthile ke a buta lena lona le ka motšha ka re le buše na a raoa dulang fase ka family le bana ba motho le kgopeleng a buta lona tshwarelo a buta lena be ena a le begang semmušo a thothang semmušo jwale mpotšeng mo abuti dikgaetše di tswetše ke magadi lapeng leo le leswa bo le gona be ke le gona bile mare ba tseba dile be ke sa nyako go tla le go tla be ke no tla ka nore ke bana ba ka ba tseba re le gale be ke sa nyako go tla le nna bana ba tseba ga botse magadi a bona a jile ke mang ga ka se je ku wena o le kgaetšedi o nnoši gare ga bona na ka ja sela le išitše kae magadi a lena nna ka ke ba retse ka re ba re thurumu kwa gae wa e o laola magadi a gago aowa ke re a butu ba se gona a senge ke tla o ke le ka rena ke tle mo sa go tsebeng o ile wena ga o tle mo o sa go tsebeng a wona ka morete ka rae go ja selo ta sang a jile a seatla o wena o mmoditše gore ga a ye go ja selo re bapala wena kgaetšedi magadi a gago a jile ke ma ka gore motho o santse a je dikgomo tša lena di santse di je kuo nna ke a bute a ka o tlile mothong magadi a gago a jile ke a rera a senke ke nya go tseba gore a felela kae ke no amoga nna ke no thabela ge a šitše a tswele le sente mo go yona a senke ke nya go rera gore mo ba iše kae mo ba iše kae mara yena ke gopola le yena a kry-a setsekanyana ka no e tlhatsela le yena o e karabela ka goreng a buti tšhelete ya magadi o mogolo wena wa bolelang o wa tseba tšhelete ba tseba ka mogare tšhelete bona ke tša magadi di tsamaya ga gone motho a sa tsebe ba bolele nnete ba sa re ba tsebe selo ba tseba ka moka ba tšhaba bolele dikgaetšedi sa mathomo le be ba ne lapa la gabo bona mo magadi a swanetšeng go tswela gona
tša bagadi tšona ba tseba gore go diagala so nnete ya mo ba tlile matše ba tseba le nnete a se gore ba tlile mo sa tsebe nnete ka tlogo ba tseba nnete ba nyaka bohlatsi bja nnete ba nyaka bohlatsi bja go tlalletša moo dikgaitšedi tšaka ge ngwana a ntšhetšwa magadi o bitša borangwane o bitša ba ga bommago maele a lena ba le fileng ona ba le file maele a majwang gobane borangwane ba tseba gore sa mathomo motse a ba o bega ba bommago lena ba tse gore motse a ba o gore lena ba le file maele a majwang ba gabo lena nna kua ra go ya gona mowe nna ka magaji gona mo go ntšhiwa magaji ke file molaetša ke file sese e sa le nako gore a botse batho e ke fihla kwa ka kry-a ba boditše mara a tlogotše boragaji nna ke fihla kwa ka gorogela ka ga kokwaka ka botša malome ka re malome tle re ka kua ba ilontšhaba nna be re tseba gore ba tlo kokota napile ngwana ragaji a botša moga tša go tšheleteo wa go fepa le bana a re gore a batle ba mo reme a kokota a ntšhe enyana a re ke ya go kokota napile batle ba mo reme gore a dula a tseba gore sekoloto ke bokae mara nna ge be ke botša ba gae mathomo ba tseba gore ke go kokota se magaji napile ke ge re fihla kua ke ge ke bitša malome ke re malome tle rie ke ge ke ya go bitša ke goja bo sese a sa bitša boragadi ke ge ke ya ka ga ragadi ke mmotša ke ragadi tle rie ragadi a ntha ra bona ke tsebe selo a gone motho a tlisitše go lentso ka mokgwe ka re tabe ke kgale ke e boletše kgale ragadi nda gone le gore ba reng go ka ba le magaji wena wa se ka batla ragadi ga rawa ke tlatla ka moswane o ka nnete ragadi a tla ga e tla gona mola go le magaji le batho le ba bogadi ba ka ke go thoma ditshele gona mola ragadi ba baka gore ba baka lapa le gore ba le ditlilebwa mo wa tseba nto e mmakatšanši gone batho ba bangwe ga ba tsebe tshepedišo ya gore motho ga a nyala go riagalang malome ka kapa pele ba bolosogana ba etla go nyala ka gae bakgotsi re a tsebana ge bakgotsi re fetša go tsebana re iša lentso go ba re ngwala lengwalo gore re tlo ba baeng ba lena lengwalo le re lengwalang ke lengwalo la gore lena le le bagabo mosadi ithereng ka nako yeo pele magadi a etla santse ba genu bo malome ba batlong go amogela dikgomo ba tla ba ipolele ka nako e be ba santse ba ipolele be ba santse ba bolele gore lapa le bana batho ba modimo ba tlo go rogelang ka go lona ga se lona re amogela dikgomo tša batho ka lapeng le seng lona batho ba ba amogetšeng dikgomo ge e le gore ke nnete ke ba gabo papago ke nnete ke ba gabo mmago ba ne le phošo why ke re ba ne phošo ba amogela magadi jwang ka gare ga lapa le ba tsebang gore lena lapa le o bona ba lebega 1 2 pele ba amogela magadi a nkebe ba rile bare bana ba ba thuthile motse nna re sa tsebe magadi a ska tla ka mo a boele morago a e lapeng ku le ropelle e le go gore ke la gabo le tsebang ke batswadi ba bana ba magadi ga e tla ka ga isese re ria jwala re a amogela re botša batswadi ba rena re botša tate re botša mme gore tate le tsebeng ba ga moketekete le skela makala le ba bona ka molagae ba tlo tla go ntšha magadi ka molagae tene badimo ba tseba dula ba tseba gore ba letetše ba eng ge re bolela ka lenyalo a re bolele ka lerato la gore nna ke a go rata le wena re wa nthata re bolela ka tlemaganyo ya sedimo le gore badimo ba genu ba re ge ba go nyaka ba tseba gore ba go nyaka faneng ya kae a re bolele ka ntonyane kgaetšedi yaka nkwa ga botse a kere nna sa le mmago rena a robala dilo tše di botse be di riega nako tše mmago rena a sa phela dilo di tsamaya ga botse since a robala nna re mo kry re sa tsebe selo a gone dilo tše ka mokgo lena le bolelo ka gona di riega mo go rena go ne bošaedi bo bogolo mo ene wa mmona sesio mogolo ko mongwe ba santše a re ga bitša boragadi ba thome ka go dula ba bolele tabae sese o nyetšwe yena o nyaletšwe kae ga borena mo ra go tloga gona sese o nyaletše ga bolena thui maropeng onkwa lenyalo la gage le tla sepela ga botse ka re yena o nyaletše ga bolena thui maropeng lapeng la mmago le tatago ba le tsebang go na le se sengwe se se sona malome ka kapa wa bona batho ba bantši ba thuthile malapa ba agile ebile le moo ba lebetše mara potšišo kore ge ba tsamaya batho ba fela ba re gonne medimo a bolena le tlogetse morago ge re thotha lapa ke bitša bagešo ba botate ka bitša ba ga bomme
ge ke ne mosadi o tla bitša bagabo ka bitša le bagabo ba bitša bagabo ba gahlana ka lapeng le gore le thothang re thotha ditikwane medimo ye e leng gore ka nako ela bagabo rena ba ile ga ba etla ba tlišitše lefata ka mo ba re hlametše titikwane mo re phasago gona re tlo thotha lefata semmušo re a jwala ba go laela badimo ba borena ka mo lapeng le ga re sa le gona re a sepela mo re ya go gona re o tsena ka pudi bagalabe ba swere lefata re ya go begelwa motse o moswa re tsentšha badimo ka lapeng le leswa ra lata thoto ka morago a re tšee thoto ra etiša pele ra tlogela medimo a berena ra e tlogela morago badimo ba swanetše gore ba tsebe gore ngwana ge ba monyakela kae ene re ka se tlogele lapa la borena ka lebaka la gore ba re motlhareng wa mohlophi baloi ba bapalla a ke re le kgona go tsamaya le ya baporofete le ya dingakeng dingaka le baporofete re santse re bereke gore lapa le le dule moloi o ka se motšhabi wa mogona ka re mo yang o kry-a o tšhabile 2 o kry-a ba le 10 ko go nwe le lapa le le tlogetše le re a go dule motho le le tšhabetseng go lona go dula ma wa nwe le gone sese ya rena mara ka December le ena re tlo sepela le lona a le tlo dula motho go a go ba mang ka mo ka re ngwana a bolena wa le botsa gore na mo wa segana ke ntho e ntišitšego mo gore ke tle ke kgone o tseba gore lapa le la kua ke la mangane monga lona o ganetše o dutše mo morago entane ka mo a dutše go leseneng ge go riwa ka mo ke ka leropeng ka kua ke mo go le go masenke ge go riwa dilo di riwa ka kua lapeng lela ka mo abuti a rena le yana abuti a lena o raete a ka se re išu phoswa e bona abuti wa lena o yeme ka lentso la nnete gobane o kry-ile maele a nnete a ka se thothe lapa ka lebaka la gore ba re batho ba loya a ka se thothe lapa ka lebaka la gore ba re motlhareng wa mohlophi go riwa engeng a ka se thothe lapa la mmage le papage ntle le mabaka a go kwa badimo ba gabo ba re thotha mo tsamaye sa mathomo go thotha lapa ke mmereko ge o thotha lapa la mmago le papa go ba robetse o santse o reke pudi tše pedi tša go ba lata go go ba tsebiša lapa leo o ba išang go lona o sebe wa lebega go kry-a kore go nyakaga pudi ya go bega lapa pudi ya go tšea batswadi ba babedi ba le ya go ba gatiša koo o nkwešiša gabotse sese ge e le gore ka mo gae go robaletše masea go tlo nyakaga pudi ya go tšea batho ba ba leng ka mo gobane re ka se tšea lapa ra le tlogela le masea ka mo ena gona ka mo jwale wa bona gore lena le nyako thotha lapa la gabo batho lapa le ke la gabo batho go ne bana ba ka gae ba ba dutšeng ka mo maropeng a gabo lena so bona ge le thotha lapa bona le o ba iša kae ke potšišwa mathomo bona le o ba iša kae gona le thotha jwang lapa la mmago lena le papa go lena le sa botše beng ba lona gona papa go lena mmago lena ke mosadi wa bobedi ba lapa le legolo le ya tswa go ba botša gore rena re le ba lapa le lennyane re ya thotha a sanka go ya motho wa ile selaya mabaka gore le seke la ya ebile a mafe nna mo a ke ne karabo mo mphe karabo ga itše dimnyane le go sene kwana wa ile sa kwane a bote ntwa e thomile gona mola batswading le ka seba ke ntwa tša batswadi ba lena sa mathomo a le tsebe gore papa go lena wa ya nyetše basadi ba babedi ene papa a ka se le tsentše gare ga ditaba lena le bana ba papa le santse le tsebe gore lena le bana ba papa le santse le kwane ge le ka re le thoma go swara ya papa go lena taba e tlo le palela gobane monna ga yone basadi ba babedi tlhogo a gage ya duma so basadi ba babedi mosadi o motee ka boyena ke bothata go tšea bothata bo bong ba bobedi o tšea mathata a mabedi wa nokela ka mogare ga tlhogo a gago tlhogo a gago phela e duma so ge bana ba ka nyaka go tsena taba tša gago o tlo ba le bothata bo bogolo teso go ka lebelela banna ba bantši ba go ba le basadi ba babedi a nke ba dula le bana ba phela ba dutse le ba kgalabekua gobane tlhogo a bona like ya fisha a se papadi go ba le basadi ba babedi so lena le le bana ba lapa le legolo le lapa le lennyane le swanetše le kwane ka lebaka la gore le lwela eng go ntse le papa go lena o robetse le gatlhantšhitše ke papa go lena lena taba lena ya gore le tlolwa le re mang mama o rileng mmamogolo o rileng e ka se le thuše ke papa go lena ge go ne se a se nyakang lena le le bana ba mokgalabo go sokola lena ga itše diaka le nyetswe lena le ba boditše ba lapa le legolo le tshepileng le sa ba botše
nna ke tsebe kane bona se a go nento nna nka šupa go ka re ba ntirile yona ore ke re rae baka eno ba go no hlaelelana poledišano e re ke le botseng wa bona ge le bana taba batswadi le seke la etsena ga ona nka se nna a ke nyako bolela maaka go nento nka re go ba ntirile yona le ge re kopana mo tsene ra ko go bose a go bose nne ke ya gana kgaetsedi ya ka ga go bose wa e o nyetswe ba se gona le bona ba iria modiro ba re botse ke phoso wa tseba gore kgaetsedi ya ka ka kua lapeng le legolo batho ba le ba leng ka kua lapeng le legolo ke boabuti wa lena titi ke ratseo ga le fapane ka madi le batho bale le madi a tee le batho bale ge le ria mediro lena le sa kwane le tlo ba le bothata why le tlo ba le bothata ntwe le dirang moya wa tata go lena o ka se robale ka khutso gobane lena le bana ba gage le thoma ntwa e kgolo ye mo pallisang go robala mo a le go gona malome ka kapa ga ke go fe sebaka ke tlo bua go bona abuti Tereso ga le kwane le balapa le legolo awa na ke kwana le bona one bana ba sa kwane le bona bona na ke kwana le bona ebile nna mara go lebeletse dikgaetsedi tša gago abuti o ba bona ba dia dilo tše di right awa ebile ba re dilo tše di right bao malome ka kapa shu nke le no reng boledi le yena abuti le gona dikgaetsedi di re ge ba be ba thotha motse go be go sa dule motho kgane wena ga botse o dula kae gore ke letlhalosetse batho ba no bolela maaka ba ra go dule motho nna ke motho a Trejivile ke bereka mo a Trejivile ke a gae mafelela kgwedi e nngwe le nngwe batho ba thotitše ke motho ke mmago bona a tlhokofetse ba foraforetsa ke sese ya bona kua ba re o tlo ba support-a ba ke o tlo ba fepa gore batho ya ka botšare le batho le fepa le ba baka ka gore motsadi o le motho a ka fepa magakolo ba ka ba go lekana le lena sese ya lena o bolela ka wo ba rego o nyetswe ena wa nyetswe ntane tšhalete o ntšhitše ke ena wa le ngwana moo o le gore sese ya rena le baka motho o bo ka thutiweng le gore tšhelete ntšhe ke ena wa le ngwana moo o fe wo monnyane ena monnyano ba ka se ntšhe ke ngola ba ka sentše tšhelete tše ka moka arrangement ke arrangile ke ena wa le ngwana moo wa abuti jwale ka ge o bolela gore ka magadi a wo o monnyane ga se wa ya ka baka la gore o be o ka se mo wena o sa go tsebego magadi a ba bangwe o ile jwang o sa go tsebe go ba bo go tsebela kae magadi a lengwe a tšwelela mabedi a ke ramathogo a manga ba mfounetše ke ile ka tšatši le le gore ka tšatši la gona ke founela ke ngwana raga ya re no tla ka ra gona ke nna gore ke no tla ke mare be ke sa nyaka ke le go ya ba tseba ka moka wa ba go tsere magadi a bona ba botša ka nna ke magadi a mo na ke ye mo ba tseba jwale gone jwale ka gore kua lapeng la Mokgalabe ke marope ba ntšhitše masenke wena ge o ia kua o robala kae gona ke kwa leropeng ikwa o robala ka gare ga lerope nna ke no mo dikatareng mo after dikatareng ge tšhaya ka bomatereka a thobalela gona ka ku e le gore ka gore ke kwa o re o a bereka o palela ke gore ka masenke le dikapa o ka pele le botalewe awa sore ke a palela molato ke eng o no robala ka gare ga letleme o bereka ao ke re ba lebele ba dintwa ditsheletshele ke tšhaba ditsheletshele ke no gore ke tla re tšatši le leng ke tlatekeria ke no fele ke re ke tlatekeria so gore gona ke a pekta ja ba re ke a palela wa lena nke ke kwa le re lebelego le 7 mara mo ke kwa ausa lena o mogolo wa nyetsweng ke kwa ba babedi le wena ba bang ba kae kgane ba bang ba gona nkane le sa bolele ka bona ba gona mo ditabatabeng tše awa ba gona mo ditabatabeng ga botse ditabatabeng ke ba babedi fela moo ba ne ba gono talletša bawa ne ba bapolelo fa dilo tše mojidi organize ba bane ba no bolela ka molomo ba ba rileng dilo ga botse ke babedi fela moo ke o mofe le o mofe ke sestera bona le ena o monnyano wa ke bona ba organize dilo tše ba no ba botša gore ba go riwa so e re ke go leboge abuti
a ke tsebe gore no nna ke bona o ka re ga ke sa tlo go hloka e re ke ge e ka ba sorry ke re le no na le gore before magadi a bona fe jo nna self ke ntshedije ke jo ntša tšalta go kokota ona ke kwa maropeng na ba itšwele le ona ke kwa maropeng ya go kokota wa mosadi jwale wena ka gore o kokotile and then o kokotetse plekeng e right jwale ge o tlile gae le mosadi ya gago le robala gona ka maropeng a go hloka masenkele le ba babedi awa se ka ke monyala wow ka December ka nako ngwe fele ke ya gona kwa mosadi ka re ke family nyana profo e re go go fe yena la mafello ke tlo nyaka kgaitsedi ya ka inyane ke tloge ke dumile kudu ka diputsisho abuti ga ke go itiele matsogo ngwaneshu ke leboge gore lapa la genu a go a tsena batho ba bangwe sa le maropi a le go gona le go ka tsena motho ebile le mola bane ke batho ba le gona ke gana ka lona le sola nna ke nna be tlhalebitše marope nna ke re le botere ke motsentse o le gona sola ke tlhalebitše jale ka marope nna potsišo ya ka ke gore mo lapeng mo staneng se sengwe sa kgaetšedi tšaka le ile le šetse le agile ke thuru mo la RDP ke thuru mo la RDP alright a gone mohlare gona o mogolo o a o ka jarate o ka mo o gausi le gona mo a le tshoga gore baloi ba ka bapalla gona alright le ile la o bereka motse o wona sengo bereke ga botse ge le re mogalabo wa kgoro mong ba etetše taba tše pele ke eng ko arang ke rangwane wa papa go lena ke rangwane ke rangwane mofe ka re ba re tata go tate le o ke mmane le mamogolo gore go tseba ja auso mongwe wa ka wa usa ka gore ba re ka re ke family ke rangwane ke kgaitsedi ya ka ke re kua le agile thurum ke gopela le tšee masenka mokhukho le wagile le wa bušetše morago kua efa kgaitšedišo masenka o sesi o gana ka ona le last botloga o tloga ba tloga ba mofonetse ba re ta o re o nyaka masenka o mmoditše wa ditseba taba tše ka mo gore bo fetolane le yena ba reng ka masenkao wa e sesi ya gana ka ona o mofounetse a ba re sesi a rena atle o mongwe wa šetse go kwa a tle le o masenke a laiše masenka wa tle le ona a bute a rena wa nyaka ga a laiša thuto ga gae a boela morago nampile ke ga botša sesi a re ba re o ke ga botša sesi a re ke kwa ba re o tlo tla le masenke yena le sesi a ka no tlhalosa gore yena le sesi ba fetolane bua mo founung wa tseba re na le di-consequences ne tša go tšea motse o e le go gore ga se wa rena kwa batswadi o nkwa ga botsa kere kgaitšedi yaka masenka nako ba re a boe wa e sesi ya ganne ka ona sesi a gana ka ona o tšara a batle batše a senka gana ka ona okay ke nyaka go le lemoša se sengwe mabapi le tabeng ya di-consequences ne tša go relocata without parental ntšwelang concern ne wa bona batswadi ba lena ke bona ba neng maatla go thotha lapa lena ntle le concern ya motswadi wa gago o ka se o thothe lapa gobane nna ge ke le songwana ke ga ka šala thotha motse wa ka ba gešo ba se gona e le ngwana wa legare ba tšea motse wa ka nka lwa le yena kudu number 1 go thotha motse wa batswadi ba gago ntle le tumello ya bona le tepakela leswiswi 1 ya bobedi le tepakela manaba ya boraro baloi ba kgona go tsena go wena gore e tswa ka mogare ga lapa le e le ge bona ba tseba gore o le ka mogare ga lapa le ba palla ko go ka go kereya mohlare o e leng gore kudu go dula batho goba baloi ba o berekiša bošaedi re o bona ka nonyane e bitswa mphorogoto dikgoramela go ne dikgoramela
go ramela mo mohlareng e bitša legadima re ka se tšhabele motse ka lebaka la boloi potšišo ke gore lerope le ke la gabomang ke la bomang sese ke la gešo a e sa le lerope ke motse a bute re o dula ka fao a bute a lena wa lekgatlha dula ka lapelle go sego gabotse kore be ke kgopela gore le tsenyeng ausaka o a leng kwa ga mašamoyeng le ena e be tlhatse a bolele gore batswadi ke ena o ke rego batswadi ba babedi ba robetse a ntša kore a theditše mantšu a ba bolelang a thotse o ba le gona kgaetšedi yaka go ne lentšu le lengwe ba re la mohu a le tshelwe go ne le mo lentšu la mohu re le tshelago gona go na le taba ye nngwe ke be ke bereka ka yona gona mo bekeng ye monna o ile a re ga robala a tšea ngwana wa gage wa mošimanyana wa bobedi a rašale ka mogae a tšea lasbona a entšha ka mogare ga lapa ga ba fetša go boloka monno la aga ka mogare ga lapa a ba le bana o la aga kua a na nnoši e tswa go pala ge ngwana wa ola a ne 36 years motsolo gona a santše a nyalwe tate mogolo a ga mmotša re o ka se nyalolwe ka moo ya ga tatago go na le gore batswadi ba rena ba ka re ba bolela ya ba ile gore nto ba e bolelang ke phoso tene ka lebaka la gore lentšu le lengwe le re la mohu a le tshelo ra sepela ka yona phoso yo re lebetse gore nto le e tlo re swara kua pele nto mathomo le thuthile lapa la gabo lena ntle le mmamogolo wa lena a le kwane lena le ra le kwane le ba lapa le legolo mara putsišwa ka gore lebaka le bona lebaka eng le bona sese wena wa o sa ba botse magadi ya gago nta e thomile ka nako ka lehula mammasweng ke ba etla le rena ra no re gora gore le rena re ba botse seo ema pele le hula mmago lena le ya tswa la ba botse ba tswa ebile ba ile tša le dizwana tša society le re go a tswa go tswa mang ba tsene le society a ke tsore go tswa o mo ba bagolo ba tswa boragadi ba tswa alright wena ke bolelela wena wa o sa ba botse wena lenyalo la gago nna be ke sene difounu tša bona alright a gone molato malome ka kapa ke seke ka senya nako mara batho ba swanetse ba tsebe gore lapa le thothwa jwang lapa le e leng gore kgaetšedi yaka le tšeiwa ntle le batswadi le concern ya batswadi le ne le problem because le tlo ba le diswisi baloi ba tlo bapala ka lena gobane ba tseba gore mo le dutsing medimo a bolena e tsebe lapa leo le sa tlo sokola mebereko le sa tlo lwa le banna le sa tlo lwa ka bolena le sa tlo hloyana le tlo sepela le bolelana gampe ene lena ka mogole leng ka gona le gona mpontšho re lapa la bolena a le ne spiriane lena ka bolena a le hlomphane lena le bana ba mokgekolo wa lapa le lenyane a le kwane kwa ba re tšheleta go reka stane ntšhitše ko wena a ya ntšha ke nna ene bona wena o monnyane wena pe santse o be ka gae gonjo le mmago lena le mo iletše kae a se ra moaparela wa le sa mo aparele ga itša di ka rone polelo ka moo nna ke nyako tlaletša mo le gore ba re lentšu la mohu a letshelo wa yena monga lona yena mme wa rena a paletše ko go ria mmereko a sa phela a tšhaba a bute a rena gore yena a ka se thote lapa le ntle le a bute a rena gomme lapa le le thuthilo go tlhaka yena a bute a rena ke bophelo ba mohuta banna motho a bane le ka ga batla kire go le masenke go sene selo yena a boe a jule ka mola lerope nna re tekwa ba mo dipelong tša rena december ngwe lengwe a senka a gone go tloga 2008 go thuthile ka mola december every ge a bute a re o ya gae o ya gona ka mola leropeng rena re tekwa ba re dutse ka ga metseng ya batho gomme re ka metseng ya batho re dutse comfortable what about a bute a rena ya ke yona ntho ke go botjang kere o thotha lapa le ile go gore ke la motswadi la papa go lena ntle le tumelelo ya gage so se se nna ka mogwe ke mokwang o lwa le gore lena le bušetse lapa le morago go bua lo sese nna ke llela gore
ge le gore kry-a thuso ge le gore lena ko re kry-e thuso o kgone go bona gore lapa la nnete ke le lefeng Lapa la nnete, le badimo ba le nyaka gore ke le lefeng napile re tswetse lona le abuti a lena le go lona re jule ka mo le tseba re le rena ge re ile o nyalwa re feleletswa menyanya go ria dilo tse dintšhi re di rielwa gona ka mo re tlano re boloka ra bolokela mo mma go rena boloketse gona kante ke mo go le go bomakgolo a rena ba botata go rena ka moka ba borena mare re tswa gona ka molapeng taba ya nnete shi yona kgaetsedi yaka lapa lela le le nyakileng kua ga se bothata lapa lela nne re tšea thoto nto re bitsang gore ke thutlela senkela motsuo a le o tsoša motse o mongwe re tšea thutlela e la le etse re le buša ka mogae e tlo wa ga lapa lela ga bolena mo go dula go a butu gona lapa lela stene sela lena le senyakileng re ne bana ba bagolo ba ba leng gona re ka no tšea stene sela ra sefa ngwana o mongwe o e le go gore kwa lesogana a ke re lena magarebe lenyetšwe a ke re lena lenyetšwe ka moka re ka no tšea stene sela ra sefa setlogolo sa ngwana o motee o e le gore ke lesogana wa se ratang a se reka go šetse la sepona ge šwa ngwanyana se a nyalwa a nyalwa e sa le monnyane re ka se nape ra re mo fa stene re ka se nape ra re mo fa stene sela re ya go senyakela ngwana wa lesogana wa gabo rena o e leng gore o nyaka stene ra mo fa sone a ba stene sa gage ra nyaka ba ka gae ra tla ra mmegela stene sela ra mo fa lefata ga šitše a nyetše a ra tseba re ka kua ke ga gage lena la buela ga gabo lena thui mo a buti a dulang gona gone bale ka yona December ya go yona a buti a rena o ntšha magaji gona mo magading ao go šetse go tšwele lentso la gore ba re go ba ya go ka kua a ba sa tlo boledi ba ile go kua gore a ba bolediše sesi o mogolo ande bole sesi o mogolo le nna re tlo motlhoga ke sesi ya rena a go kgone nto empabiša go pele gore re tlo tlogelana le sesi ya rena o re tlogelana le abuti ya rena nna re mogare gore re sesi ya rena ke sesi ya rena ra motlhoka o ke abuti ya rena ra motlhoka and o la gore ge le ka ya ka mo gore rena le ka sempolediše ke bophelo ba mohuitama re tlo bophela re le bana ba nna putišwa ka ši a na sesi o mogolo le abuti ya lena go ne le ntwa a balwe ba loša ke lena e no ba lapa o mongwe sesi o mogolo o nyakang ke belapa le o abuti a rena a tloga mo maropeng a ile o dula kua lapeng abuti a ka se kgone go tloga ka lapeng la batswadi ba gage abuti a gone monna wa no ratang gore lapa la gage le thotho batho ba gešo ene ntongwe ye nngwe le santse le tsebe le ka se tsogo le kgethetše abuti gore a dule kae le ka se kgethele abuti gore yena a swantše a tloge a ye go dula kae abuti sa mathomo o ne mosadi ge re bolela so abuti o ne mosadi ene abuti o nyaka dilo tša nnete stene sela sa kua se nyaka ke lena mara lena le ka se sedule modudi wa sona ke wa ganang ene o gana ka nnete a le tsebe lentšole abuti papa ga mmoditše lona ene a te nyakela abuti stene se ke stene se se nyakileng ke batswadi ba gage se neng mase a gabo bole ge lena le motloša ka mo le mo iša kae ke nto eng kgopiša gore gone bale lapa lona le kua ba re ke ga gage abuti o dutse ka gare ga lerope nampile ga a dutse ka mola kore ra mo confuse o tse abuti a rena a ke a gone mo a ke rago maele gore a rena tshwanetse gore a dule le banna ba ba mo fe maele rena re kopane re kgone go fana maele re kgona o mongwe a se ka swara ke stress ena o swere ke stress a le one nagana ka yena ga a tloga ge December nngwe le nngwe yena ya ka gare ga lerope napile nto e mo khosang ka mo gare ga tlhaloganyo e tlo mo khosetša bothata ga etse diaka mara bo bo khositseng ke lena ka lebaka la gore le tšere masenka a beng agile motse le tšere lapa lela le lehlotse lerope mola e be e le motse gonjwa le ge dipula dina abuti yana o ile gae o ka gare ga lerope lena le ka gare ga motse wo badimo ba bolena wo bo mmago lena ba sa o tsebeng mmago lena le papa go lena ba robaletše kae ba mmagatle mama o boloketše go ntšhabeleng magatle mma o rena o boloketše le matswalage le ratswalage le rangwane mmago o boloketšwe kae o boloketšwe kae papa go boloketšwe kae mme o boloketše ga ntšhabeleng papa o boloketše mmagatle ke nto e be e nyakega eo wa ile ba beile so wa yo mongwe le mmeile ga ntšhabeleng o mongwe le mmeile mmagatle gomme motse wa mmago lena o le mmagatle nako e mma ka robala e be le nna la ausaka o ba ile ya malopong ona kwa mmagatle
so ga boa a re a botsa mmaka re ba reka dirapeng ba go thaletše mo tlo bolokelang gona lebitla so mmaka a rela re ge ke tlo robala bana ba ka le lweng ba seke ba mpolokela mo ba ya go mpolokela go bommatsala le reng nko bušheletse statement sela gape a o saka o ba ile malopong abuti nko buša abuti mo so ga boa ke garela mmaka re ba re ba go kore a ke lefeng founu tša o saka a di arabeleng tšeke wa tsa re pele a o se metseng ya batho lena le šetše ka gae a o ka o sako mo kgaetšedi yaka sure kgaetšedi lebaka la gore lena le thothe mmago lena ga o se le mogatšage monna wa gage mo a mmeileng gona ke lebaka la seporofeto sa ka gae se se tsweleng ka gae eo ke bona gore ka ne family ya gešo ka mogana ya bontata ka mogana ga bona ba tloga mo ba dula gona banna ba khwe mo ba dula gona ba ya go bolokelwa ka mo dirapeng tše gore re eo e tsamaelane le gona ka mokgo ka mapele papa go boloketše mmagatle o boloketše mmagatle mosadi ya papa go mogolo kae o mmagatle lapa la papa go le kae le mmagatle why lena le ganeditše papa go bolokwa gore a bolokwe le mosadi wa gage yeo ka mokgo e tswilego ka gona gore re ka mokgo mme a ba inyaka ka gona a e kgonagale ge ke nyala mosadi ke ya go dula ga matlala ra mošeo ke rela re mosadi ya ka mo ke bolokwang gona santse a bolokwe le nna mo ke leng gona ge mmago le nate kgethela gore yena o a sepela o a go bolokwa mo gongwe mmago lena ke ngwetši ya kae ke mosadi wa ma mo a ile go ntshe ka bogadi wa gage mo a ileng ke bogadi ba gage gare gane ba bogadi ba mmago ba boloka jwang mmago mo e leng gore ba tseba ra se gausi le mogalabo wa gage gape ngwetši ge e tla bogadi e tla go nna re bolela ka bogadi e tla ka nna ngwetši ya ka no tla ga moremi ba ga moremi ba etswa polokwane nna ra tloga polokwane ra tla ra dula mo a se gore ge mohlang ke robetše mosadi ya ka santše nna ke roba le moga matlala ena a tšeiwa išiwe polokwane ge ke robala le mosadi wa ka gare ga kamora ke rela re le mohlang ke robetše ke ya dirapeng ke nyaka mosadi ya ka mo re kgone go rera ditaba mara le kgona go bona gore lena le rile diphoso ka kua gae nna mo karolong ya poloko nna a senka ka ba karolo ba tseba re phoso e tlo ba eng ya gago kgaetšedi yaka o ko monnyane go wena wo ene ge dilo di riaga ka gae lena le ba bagolo wa ile selafa bana ba maele go tlo go ne ba bagolo go rena nna ka godimo ka go sane ba bagolo wa tseba re o ka no ba ngwana ka leihune mara ge go santse o bolele nnete o santse o e bolele a se gore go o le ngwana ka leihu o ka palela ko go bolela nnete nna nka se tsoge ke dumetše gore mme le tate ba re papa ga robetše a roba leku tate mme a roba leku a e kgonagale ke rela gore like o bonang sa bošaedi gona mo bona mmago o dutše mmagatle a sa phela ke eng se le motšhabišang sona se tša robetše o le ka se re ke yena ne gone jwa le mamago a kgone o tekarabela mo a leng gona kgenke ba le gona ba tlo re lena taba tšeo le di bolelang a di tsebe o mo kry-ile kgaetšedi tšešamo ke shane a fe mmaga ke ngwana wa fe mmaga ba re fa mama founu sese le kae re gona le bolela le ngaka moremi a kereng ke ngaka moremi re mo radiong re le ka go lokiša taba ye nngwe ya bana ba ka gae mo re bolela lena re le mo radio motse ke ne le malome ka kapa ke ne le ke bana ba geno ba babedi mo
ke dimakatso le bone wena bona ba rileng ka ga mašwa jwale re le ka go lokisa taba ye nngwe mo mabapi le taba ya motse o e leng gore o kua gae o senyegile ga dilo ga e se tsa sepela ga botse mara re kwešiša gore phoso nke e ria ke kota e ria ke motho and then ge mo go nyakegang gore re lokiša ke re koko re ka leboga o ka lokišega ke kwa ba re go ne le bothata mo bana ba ke ba le go fa ba hlalosa polelo ya gore go na le bothata bo bogolo ba gore makgekolo ga a bolokwa gausu le mogalabo wa gage ba re lebaka la ba re makgekolo ga a bolokwa gausu le mogalabo wa gage ke nnete jwale ke a ba botšiša gore setšo sa segaga borena koko se a dumela gore ge monna a nyetše mosadi a se ka bolokwa gausu le yena mokgekolo o ile a kgopela nna a re nna ge ke robala o tšee tšhelete tšago tša society o nkiše gae ga bomonne ka ntšhabeleng wa mpolokele ntšhi mo go le go mmagwe le tatago kampi gwa tlhokega tša go ja tšhelete tša gago tša society o no di tšea ngwanake ke dumelelana le wena koko nnete bošaedi bo bogološi bo bona mokgekolo mme a ka se ye go tsena medimong ya gabo mogalabe kua gare thwi mo kgorong ya gabo mogalabe mosadi o mogolo a se gona o e le go gore kua mogalabe yena ka ge e le mosadi o monnyane nke ba dumele go bolokwa gausu le mogalabe wa gage ka ge mokgekolo wa gage o mogolo a bolokile gausu le yena mola mokgekolo e mogolo ba se a tswa robala ba sa phela ba rileng bona ba lapa ge ba ekwa taba ye e bolelwa boma mosadi e mogolo a fike ba se gona le ge re boloka mamma le tšwa mmotša lehu o le kwele ke rela gore go tšwa wena ba founne mamma ka gore o robaletse ga ntšhabeleng ka gabo ka gore ba bajwa ba founne re le ga ntšhabeleng ba mo founela gore a kgobokanye a ye ka lapeng a dule le bana bao ba le go gona ka lapeng ka gore nna bekšetse ke nyetše ke le ka ga mašwa o kwa ke nna koko jwale lena le ile ge le fetšo mo founela and then go tloga mo ya ba gona e be le mmoditše go fedile a sanka go e ba le bagalabe ba ba yang ka lapeng la gage tsebenne ka gore nna ke le ga ntšhabeleng mamma o robaletse ke le ga ntšhabeleng ka tloga ke le ga ntšhabeleng ka bua ka ga mašwa go na le phoso a kere koko ka molao ge le paletše ko go diša mosadi o mogolo a le gona go swanetše go tloge go etswa banna le bakgekolo ba ya go mmotša gore mma mogolo wa bana tseba gore mmane a bana o robetše ka lebaka la gore mosadi wa bobedi ke mosadi wa mma mogolo ga se mosadi wa monna ke mosadi wa mma mogolo monna ga a nyala basadi ba babedi mosadi wa gagwe wa mathomo kwa monyalang mosadi wa gagwe wa bobedi ke ngwetši ya mma mogolo ke ngwetši ya mma mogolo be e swanetše gore ba ka gae ba tswe semmušo ba sepele ba iše lentšu ba fihle ba re mma mogolo makoti ya gago re paletše ke go diša ke nnete ka gore ke ile ka kwa gore le ge mamma a nyala ntata e ba le mmerekong ye bana o tloga a tšhitšhitha le morwama mogolo phoso yona re ka lobe re ile gona so ya phoso e kgolo ga re a botša mmamogolo jale a re tsene tabeng koko mo ke ne bothata bo bogolo ba lapa go nyakilwe lapa le lengwe re nyakelwa makgekolo mola re ne le lapa la gabo rena le leng gore polelo ge e hlalosa e re go ne le masea lapa a bana ba makgekolo ka fao mmagatle le ya itseba taba e taba ya ngwana šuena wa ka gae o re yena a ka se tšwe ka gare ga lapa ka lebaka la gore lapa lela ke lapa la papage le mmage ene ke lesogana a nnoši a ka se kgone go tsamaya a ye lapeng le lena le le nyakileng
gona soe jwale ka maele a batho ba bagolo koko re swanetse gore re mo dumelele a tsoše lapa lela ka lebaka la re a ke re lapa lela ke lapa la mmago lena le tata go lena le le begilwe medimo e le tsebang jwale re ka se montšhe ka lapeng le e le go gore le a tsebagala ra mo iša go lapeng le e leng gore ga le tsebagala le nna ke fele ke ba botsa bana bešo ke re kgaitsedi ya rena ke kgaitsedi ka e tengwa aga le ga ka namela thaba goba wa mozambique re tshwanetse no ya naye ke mo pelo gage e dumelago ntšhe jwale dikgaitsedi ka mo ba re aowa dilo ka moka ke yena le reng di tseba ke yena batswadi ba ka moka ba babedi ba ntata le mamma ba ya thotha e le yena ke yena e tsebang jwale ko kompotse mo tšhelete go reka stene se seswa e ntšhitše ke mang tšhelete go reka stene se seswa ba re ntšhitše ke ene we monnyane ba re go ke dimakatso le mogolwake wena mara ga o ne nnete wena sesi wena aowa no a ka ntšha nna ke ntšhitše ya go ke wa bobedi ya bolelang gore wena o ntšhitše tšhelete go reka stene a ke re tšhelete kgaitšedi yang o ra wa taba di tla wena le rana ke ntšhitše tšhelete transport prof ke go boditše ka re motho ke moduma ke go boditše ka re motho ke moduma reg ka gore go ne le mo ke mo kwang gore o le madipanka ka moganong go go boditše ka re ke a moduma motho koko putsišao ka stene bana ba ge ba nyala magadi a bona a butore ga a ja selo tšhelete ya bana ba e ile kae ka gore wo monnyanoki o nyetswe o bolela polelo gore yena ya gage tšhelete o le boditše gore ba le ye le yaga ka yona ye monnyane a rere tšhabeke le gona napile mogolo a neng naye ge ba montšhetša magadi nna e re tseba ba ile mo tsebela ka lapeng nna kare a ba ile mo tsebela ka lapeng ka re ke kgole ka bano di a tlhatlha nna nka se kgone go fitlha jwale tšhelete tša bona ko ipetogile ga e sa le go tseba ka lapeng ke magae jwale koko nna ke nyaka go tseba mo wa e bana ba ba se ba nyalela mo mogalabe mo wena o nyaletšeng gona be ba šetse go thuthilwe alright a go ne molato malome ka kapa shu wena e re a bolele le wena ke shapo ke nyaka a go ne bothata koko ke tla go founela go se nako e sa fetse go pelo a kere ke tshedi ke a leboga ke nyaka o prof a go molato malome ka kapa o ka bolela le ke nyaka o monnyano kgaitsedi ya ka kapa dikgaitsedi tšaka letletse ka diphoso and especially wena wa te pona gore wa tekwa kapa wa te pona gore wo monnyane jwang mara mahlale ya gago a feta a bosese ya go ka moka ga bona mahlale ya gago a feta a abuti yago ene ge ke go thieleditše dilo tše dintši di diregile o sa le ngwana go ira gore o be o di hlalosetšwa o di botswa mara gone jwale dilo tšela di diregileng o le o monnyane o sa di bone gabotse o sa di tsebe e šetše e ba wena o di tsebang go feta bana ba mmago ka moka ga bona re ne le mathata malapeng a mantši a dikgaitšedi a le hlomphe abuti a lena ene le a tseba gore ge le nyatša abuti a lena le nyatša tatago lena ka gore gone jwale hlogo ye e emeng legatong la tatago lena ke abuti a lena so ge le nyatša mokgalabola le nyatša tatago lena ene ntwa ya lena le ya lapa le legolo la mmamogolo le nobe le tšhaba go bolela gore le a loišana lena le bona le a loišana lena le bona le a loišana ke ka baka le sa kwaneng ebile le sa nyakaneng le mahung a bolena ebile le sa nyakaneng le meberekong ya ga bolena le magading a lena